Haleluyas. Es zoo sab Vajtswv tsawg. Mej sib tias puaj tes txais tos kuv, tab sis peb sib tias puaj tes txais tos peb tus Tswv Yexus saib. Haleluyas. Peb Vajtswv tsawg, peb sib tias puav leej muaj kev zoo sab vim rau qhov peb pawg tseeg has tas peb muaj ib tug ciam seej lus yug tshuav lus ntaj tes no, kuj yog peb tus Tswv Yexus, es hnub no peb txhob li muaj chaw ca sab, es peb sib tias muaj kev zoo sab vim qhov kws peb muaj Tswv Yexus, es hnub no peb muaj kev zoo sab. Peb yuav tham ntxuav kev thaaj yees, peb yuav tham ntxuav kev thaaj yees. Kev thaaj yees, Vajtswv txuj lug yog tswv huab Lukas tshooj 2 nqe 27 mus 22. Nqe Vaj Lug Kub peb mus tso tim no mas có thể là mej cov tes koj saib tsis paub tab sis mas nws has li no tas, thov kuv Vajtswv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej taw tus meej has cov kws nyob lub nplaj tes no, txhua tus kws ua hauv Vajtswv sab tau zoo nyob kaj sab lug. Hnub no peb kaj sab na, peb muaj kev zoo sab vim rau qhov peb muaj kev ywj pheej, peb muaj kev ywj pheej, peb nyob hauv txuj kev thaaj yees lawm cov ntseeg sib diam. Peb zoo sab Vajtswv tsawg kiag ntawm li tsis muaj yam ntxwv kws yog zoo sab npaum li qhov kws thaum peb pawg tseeg has tas Tswv Yexus yog peb tus Tswv lawm. Peb muaj chaw ca sab vim peb muaj kev thaaj yees. Coj peb saib qhov ntxiv li no tas, peb saib puag cov Yixalayees yus txuj kev cai thaum ntej mas ua ntej Tswv Yexus lug mas nws muaj Mauxes txuj kev cai. Kws yog thaum Tswv Yexus tsis tau lug yug mas Vajtswv muaj Vajtswv txuj kev cai tswv cov Yixalayees coj thaum yus tseem nyob tom rooj noj sab nqua kws yog tom taj suav tuas. Yus muaj kawm nqai kev cai qhia rau cov Mauxes, Mauxes qhia rau cov Yixalayees coj. Has dhau li kawm nqai kev cai no lawm mas yus ca sab ntsoov txug qhov kws tom qab Daviv lawm mas yuav tsum muaj ib tug lus hlob Daviv qhia yog coj cov Yixalayees. Vim lub sij hawm qhov peb saib nyob tswv hub 2 Vaj Ntxwv qhov tshooj 27 25 yog lub koom tes koom chiab, lub lus tes chiab raws mus faib ob lus, ib lus nyob tswv, ib lus nyob qaum teb, ib lus nyob qab teb mas tom qab yus tsis muaj vaj ntxwv lawm mas yus tos ntsoov has tas yus yuav muaj vaj ntxwv lug coj yus xwb, mas yus haiv neeg Yudas yus ntseeg kuv li hais. Mas peb saib nyob tswv hub peb ntiab Mathais tshooj 2 mas txhaj has txug qhov kws thaum kws vaj ntxwv pub cov peb tug tub saib no pub lug noog txug qhov kws Tswv Yexus lug yug tswv hub Npelehees. Mas thaum kws vaj ntxwv pawg li no mas vaj ntxwv txhaj li hu cov cev lug yog cov coj Mauxes txuj kev cai tuaj mus noog txug qhov kws Tswv Yexus yuav yug lug ua nyob ua. Mas yus txhaj qha tas Npelehees tsis yog lug nroog yawg, vim lug nroog no yuav muaj ib tug vaj ntxwv lug yug nyob tswv hub, yuav ua thiaj coj cov Yixalayees. Yus ca sab ntsoov rau qhov no, mas yus nkaag sab yuam kev qhov no. Tom qab no mas Tswv Yexus lug yug mas Tswv Yexus qha txug qhov kws has txug ntuj ceeb tsheej lug zeb lawm, mej cia li tso mej tej kev txhum tseg vim ntuj ceeb tsheej lug zeb lawm. Has tom qab yus pawg txug qhov tas Tswv Yexus tsis yog lug ua vaj ntxwv tswv lug nplaj teb no, yus txhaj muaj ib qho kev npuaj loos, yus muaj ib qho kev chim sab, muaj ib qho kev tu sab, yus muaj ib qho kev tsis haum xeem qhov kws yus tseem nyiam tsis tau qhov kws Tswv Yexus tas Tswv Yexus yuav coj cov neeg kws tuag lawv tus ntsuj plig mus ntuj ceeb tsheej, has yog paj ciam kuv neeg kig qab daj ntxwg nyoog txhais tes, yus tsis tseem nyiam qhov no, yus tsuas yog xav has tas yus los muaj ib tug vaj ntxwv lug coj yus, tswj tej kab chiab, yog ntawv lug tej chiab no tswj yus, yog ua vaj ntxwv tswj yus, yog tsaa yus ua nom ua tswv. Hub cov no txhaj li muaj ib tug yog Tswv Yexus tus thwj tim kws yog tus Ximoos kws muaj lus sab thiab tus kws ua ib paj ib tiag tus kws xav coj mus haiv neeg mus ntawv tes ntawv chiab, txhaj muaj ib tug lug ua Tswv Yexus thwj tim yog Ximoos tus muaj lus sab thiab. Tus kws xav kuv haiv neeg muaj kev thaaj yees. Has dua li no, lub sij hawm no mas yog lub sij hawm kws yus koom tes koom chiab, yus tog ntiab has tas tus Mexiyas lug lawm ces yog lug coj kev thaaj yees, yog siab rub siab rog, yog ua thiaj tus rog rau yus, es yog coj yus ntawv lug tes chiv Yixalayees no. Es yus txhaj tseem nyiam tsis tau qhov kws Tswv Yexus tas tsis yog li no, kuv tsis ua vaj ntxwv tswv hub nplaj teb no, tab sis kuv ua vaj ntxwv sawv ntuj ceeb tsheej, has kuv ua vaj ntxwv tag nrho puas tsav yam hub ntsuag tib txwv, hub nplaj teb sawv ntsuag ntug sawv ntuj ceeb tsheej kuv yog tus kab tag nrho, Vajtswv muaj hwj chim rau kuv tag nrho. Yus tseeb yog tsis cov qhov no, cov ntseeg sib tias. Yeej yog li no yus txhaj tias tsam rau tus Tswv Yexus. Hnub no peb cov ntseeg pem tus qhov pem quan điểm pem hiểu sai lệch qhov no hais, cov ntseeg naj nug nim no, cuv muaj ib co cuv ntseeg yuam kev has tas Tswv Yexus yog lwm uas Vaj Ntxwv Tswv Lus nplaj tes no. Txhaj yog li no txhaj raws yees ua kuv dag ntxas, muaj tej qhia hmoo yam ua yam no, cov ntseeg Yexus txhaj yuam kev cawm coob ntau ntau. Has txhaj ua tswv tej nom tej tswv ntseeg sam tsis tau tsis pem cov ntseeg Yexus. Tab sis lus ntsa lus tseem ceeb yog has txug kev thaj yees, kws yog yeej qhia kas ntxwg nyoog, yeej txuj kev tuag rov qab lug, coj pem rov qab lug nrug Vaajtswv siv raws zoo, pem muaj kev thaj yees. Peb saib ntxiv li no tas, peb pug nyom Tswv Hub kws tej chaw Nyab Laj mas ria nej pem cov kiam ntiab mas peb pawg zoo. Tej chaw Nyab Laj mas lug teeb keeg kws ua ruab ua rog, tej chaw Nyab Laj no lug muaj kawm nruab rog txij li xyoo ib txheej, txij li xyoo 938, kws yog tom qab Tswv Yexus yug, tej chaw Nyab Laj no mas lug xav tas ntu sij hawm no kws yog tom qab kws yog 938 lug txug tswv xyoo ib txheej 975, mas tej chaw Nyab Laj lug toom huab si yog muaj kawm nruab rog. Nruab rog thib ib loj siab rog yog nyom tswv xyoo 938 kws yog pem cov kiam lịch sử mas pem pawg tas vua Ngô Quyền sis ntawd sis tua saw nplaim dej kws yog caij nkoj ntawd dej ntawd cuam saw xoo npaim das, kuv ncu tsis yuam kev mas yog no. Thiaj nruab rog kws yog suab has suab muaj kev sis ntu, ntu no mas yog suab tswj tej chaw Nyab Laj, tab sis mas tej chaw Nyab Laj lawv tseem yog tej chaw Nyab Laj. Ces txij li xyoo ib txheej cuaj pua, tsis yog ib txheej, 938 lug txug tswv xyoo ib txheej 975 mas tej chaw Nyab Laj muaj kawm nruab rog. Mas lug txug naj nug nim no tej chaw Nyab Laj tag tug, tej chaw Nyab Laj muaj nom muaj tswv, pem nyom suv sam so pem muaj kev thaj yees pem tsis txiaj rub kev rog, vim yog muaj npaum no rub rog, luag tuag laij npaum twg pem tsis txheem txheem leej, pem txhaj le muaj kev thaj yees txug naj nug nim no, pem nyom qhov daim ab ntshab kws yog muaj pem cov tus rog, muaj tej nom tej tswv hy xees lug mus lug txuj sa coj lug pawb, muaj roj ntsha coj lug pawb, pem txhaj le muaj kev thaj yees, pem muaj nom muaj tswv, pem muaj kev txiaj kev ntse, pem nyom luag ntxhi li no los pem zoo nkauj zoo nraug li no, pem tsis txiaj tsis txhom, pem tsis rub rog no los vim yog pem muaj cov kws hy xees, pem nyom sawv daim ab ntshab. Pem ua ntseeg li no, pem neeg nplaj tes Tswv Yexus lug tswv lus nplaj tes no, nws coj kev thaj yees lug tswv lus nplaj tes no, nws tuag sawv tus ntoo khaws lig, nws cov ntshab ntxuab lus nplaj tes no, ntxuab pem ntxuab cov ntseeg Yexus, ntxuab tus ntseeg Yexus nug no pem nyom sawv daim ab ntshab. Pem nyom sawv daim ab ntshab muab pem tus Tswv Yexus pem txhaj le muaj kev thaj yees. Es kev thaj yees lug tswv lus nplaj tes no lug tswv leej twg? Lug tswv koj has kuv pem sib tias lug tswv tus kws ntseeg Yexus, tus ntseeg Yexus muaj kev thaj yees. Tej chaw Nyab Laj txij li suab txij li hloos, txij li xyoo ib txheej 957 plaws mus txug tswv ib txheej 975 kws yog thiaj thiaj nruab rog kws yog chống Pháp nyom tswv thành phố Điện Biên, nruab rog xaws nkawd los mas chống Mỹ nyom tswv thành phố Sài Gòn. Mas dhau li no, dhau txij kag xyoo ib txheej 973 no lug mas, lug txug tswv ib txheej 975 no mas yog cov nruab rog kws lug hu tas cov nruab rog lịch sử nyob pem chaw Nyab Laj no, cov nruab rog lịch sử Nyab Laj no. Ces thaum Bác Hồ kiam kev tias, Bác Hồ thành lập Đảng Cộng sản tas ces lug tswv Noo Nees nkawd lug kawm ib hli xyoo ib txheej 973 ces Bác Hồ mam li ủy quyền tswv thủ tướng Võ Nguyên Giáp tuaj ua tus thiaj coj kev ntawd rub ntawd rog tswv pem thành phố Điện Biên. Mas yug tau los ib xyoo, kawm Noo Nees nkawd lug kawm ib hli xyoo ib txheej 973 yuav đóng quân pem thành phố Điện Biên. Ces lug txug tswv Noo Xa Xyaab lug 5 hli xyoo ib txheej 970 plaws txhaj le muaj yeej kev rub kev rog nyob tswv thành phố Điện Biên. Dhau li no, thaum kws Pháp swm lais, thaum kws Pháp kib swm lais no ces, thaum Pháp kib swm lais ces mus txug tswv xyoo ib txheej, mus txug xyoo ib txheej 968 mas Meskas rov qab tuaj ntaus ib zag nyob tswv thành phố Sài Gòn. Nto yim zag thawj no Meskas swm has, thawj xyoo 1972 Meskas rov qab tuaj nto yim zag thành phố Điện Biên, tuaj zag thành phố Điện Biên kws yog kuv tua máy bay koom ntawv ntawv nyob rau thành phố Điện Biên. Ces thaum Meskas swm tag nyob rau thành phố Điện Biên ces tom qab no xyoo 1975 ces mam li giải phóng Sài Gòn, mam li los nthuav rau xawv nkawg tej chaw Nyab Laj tsw nram thành phố Hồ Chí Minh. Koj saib, peb muaj npaum no rov rau nyob rau teb chaws Nyab Laj, peb muaj kev thaaj yees. Es nub no Tswv Yexus lug tswv lub nplaj tes no, Tswv Yexus coj kev thaaj yees lug tswv peb sib tiag. Tswv Yexus coj kev thaaj yees lug tswv peb sib tiag. Es thov kuas yeej yog li no mas cov tim tswv, cov lug hu nkawj qhua Vaajtswv mas kuv txhaj tas thov kuas Vaajtswv tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej tawv koom meej. Thov kuas cov neeg kws nyob lub nplaj tes no txhua tus kws ua huv Vaajtswv sa tau zoo los tag sawv daws kev thaaj yees lug tswv lub nplaj tes no. Cov ntseeg sib tiag, Tswv Yexus lug ua rub ua rog rau lub nplaj tes no, mas yog vim ua nyab Tswv Yexus txhaj lug tswv lub nplaj tes no, lub nplaj tes no txhaj yuav tsum muaj kev thaaj yees. Peb saib kag nyob tom Chiv Kees tshooj 3 nqai 13 xwb, yeej tswv meej qha rau peb has tas lub nplaj tes no muaj kev rub kev rog luj heev. Cov kev rub rog qhov yog tsi? Yog daj Ntxwg Nyoog. Daj Ntxwg Nyoog piam tsam Vaajtswv lug rau lub nplaj tes no, tau lug dag ntxas Evas Adas os tub, tau poob kev txog kev txhum. Txij thaum no Vaajtswv mam tau liab tim hauv lub vaaj Edees mus rau saam nrawg lawm. Ces thaum no daj Ntxwg Nyoog tau lug kaab lub nplaj tes no, tau lug ua rub ua rog rau neeg, tau lug quaj yuam neeg, muab neeg coj lug peb daj peb hmo, neeg pawg has tas neeg yuav tsum tsib kig qhov txuj kev pom kev keg, tsib kig qhov txuj kev txom nyem, neeg txhaj nrhav txhua txuj kev lug mus nrhav kuas tau txuj kev tau zoo, neeg txhaj le pe txhua tus daj, pe txhua yaam liab xyaam liab liab, teev daj teev ntuj teev tau yaam toj roob hauv pes, ua rau kuas neeg kig qhov txuj kev ua qhev no, tab sis tsis muaj ib txuj kev yaj pam rau neeg. Vaajtswv txhaj tso Tswv Yexus lug, Tswv Yexus txhaj lug, nwg lug, nwg yuav lug ua rub ua rog rau saam ntsuj plig, nwg yuav lug paaj rau kuas neeg muaj yeej qhov saam ntsuj plig, nwg yuav lug ua tus thiaj ntawv rog, vim lub nplaj tes no muaj rub muaj rog daj Ntxwg Nyoog ua tus. Tswv Yexus txhaj tau lug rau lub nplaj tes no, cov ntseeg sib tiag. Nyob qhov Chiv Kees tshooj 3 nqai 15 ces yeej has txug qhov kws Tswv Yexus yuav ua rub ua rog nrug daj Ntxwg Nyoog, Tswv Yexus yuav tsoo daj Ntxwg Nyoog lug tau hawb puag lwj tas daj Ntxwg Nyoog yuav tum Tswv Yexus lawm tias has txug qhov kws Tswv Yexus yuav raws ntsa rau saum tub nqaim li. Has Tswv Yexus yuav coj nwg tsaab neeg ua qhev ua rub ua rog. Peb saib nyob rau hauv kws Mathais tshooj 2 nqai 21 mas nwg has tas, Mathais tshooj 2 nqai 21. Mathais tshooj 2 nqai 21 has tas, Malis yuav yug ib tug me tub, hab koj yuav tis nws lub npe hu ua Yexus, rau qhov nws yog tus kws yuav lug cawm nws tsaam tuab neeg puag puag tim puag lub txim. Yexus lub npe yuav tsum hu ua Yexus, vim rau qhov lub lug Yexus no txhais hais lub lug Kis Lis lug has tas tus ciam seej. Ciam seej yog lug ciam nws tsaab neeg puag tig qhov txuj kev dam toj dam qhev rov qaab lug, has coj Tswv Yexus rov qaab, coj Tswv Yexus coj pem rov qaab lug nrug Vaajtswv sib raug zoo, ua Vaajtswv cov me nyuam ib yam li thaum xub thiab. Has nyob rau hauv kws Mathais tshooj 9 nqai 19, has peb pug qhov kws Tswv Yexus, tom qaab Tswv Yexus, tom qaab kws Tswv Yexus raws kev sim sa taam lawm mas Tswv Yexus pim qha na, Tswv Yexus pim qha, Tswv Yexus pim qha ua Tswv Yexus tes dej tes nyuv yog tom qaab kws Mathais tshooj 7 nqai 12 no ces thaum no Tswv Yexus pim ua Tswv Yexus tes dej tes nyuv lawm. Es cov ntseeg sib tias thaum kws nws pim ua nws tes dej tes nyuv no nws yuav tsum ua kev cai raws dej, nws yuav tsum nyaj kuas dhau tej kev sim sa. Zoo li yog huấn luyện no mas yog nws yuav tsum huấn luyện dhau qhov ib qho kev huấn luyện kws nws yuav tsum tiv kev txom nyem, nws muaj nws tus kheej no nyaj kev tshais kev nqhe, nyaj kev tshais plaas, nyaj kev nqhe dej, has daj Ntxwg Nyoog tseem yuav muaj, yog muaj txuj ci tseem ceeb, yog muaj kev nom kev tswv ua rau nws, saib nws puas nyaj tawm, nws puas tiv tawm dhau qhov cov kev sim tas no mas nws dhau ib tug thiaj, nws mam li dhau ib tug thiaj coj nws haiv neeg ua rub ua rog. Yog li no, qhov no qha tsis pem pawm tas Tswv Yexus, Tswv Yexus dhawv lwm tus thiaj ntaus rog tus tsis nco ntseeg Yexus. Peb pawm li no tas txuj kev ntxub kev rog no nws tsis yog tas yog siab lus ntawd rub ntawd rog neb tus ua tag ua hav tus tsis tes, tab sis nws ua rub ua rog qhov sab ntsuj plig, ua rub ua rog qhov sab ntsuj plig. Tswv Yexus yog pem tus thiaj ntawd rog. Qhov thib ob nws hais li no tas, kev theej yees yog vim ua nyab ua kev theej yees txhaj lus rhuav lus npaj pem no. Kev theej yees nws cia nws tsaab neeg puas tawv txuj sa. Nyob qhov Yauhas tshooj 3 nqe 16 nws hais li no tas, rau qhov txhua tus, Vajtswv hlub txhua tus hauv lub nplaj teb no no, Vajtswv hlub neeg nplaj teb tiag nkaus no mas nws hlub txhua tus huv si. Hlub hom phaj ces Tswv Yexus hlub mas nws xav tua txhua tus lo huv si no. Ces nws txhaj tso nws leej tub lug rhuav lub nplaj teb no, tus kws ntseeg nws leej tub tus qhia tsis tuag, tab sis yuav tawv txuj sa ntev thiab mus ntxhi. Tus kws ntseeg nws leej tub yuav tsis tuag, tab sis yuav tawv txuj sa ntev thiab mus ntxhi. Tswv Yexus, Vajtswv hlub neeg nplaj teb heev kiag li, nws txhaj tso nws leej tub lug rhuav lub nplaj teb no. Kws yog thaum peb tuaj ua koom tsheej, peb noog tej sua nkawj, peb kiav Vajtswv txuj lug, peb nyob qhov lus caij ntuj no, peb tuaj nyaj no li no kuj peb kam nyiaj ntawv Vajtswv txuj kev hlub, peb kam nyiaj ntawv Tswv Yexus txuj kev hlub, txuj kev txom nyem kws yug rhuav lub nplaj teb no. Vim leej twg? Lug lus tes tas vim koj kuv tes sib dias, vim kuv tus kheej, vim kuv kag, Tswv Yexus txhaj lug yug rhuav lub nplaj teb no. Xav kuas peb muaj kev theej yees, peb tsum txais yuav Tswv Yexus cov ntseeg sib dias. Nyob qhov Yauhas tshooj 2 nqe 12 nws has tas, txawm yog li ntawd no los cov neeg kws ntseeg nws hab lees yuav nws, Vajtswv pub kuj muaj cai los Vajtswv cov me nyuam. Vajtswv pub peb muaj cai los Vajtswv cov me nyuam, yog peb ntseeg, yog peb ntseeg, Vajtswv pub peb muaj cai los Vajtswv cov me nyuam. Nws yuav tsis swm rog, rau qhov nws yuav nqa kev theej yees rov mus cuag leej txiv, nws yuav tawv koom meej. Nyob qhov Mathais tshooj 16 nqe 21, 28, Malakaus tshooj 8, Lukas tshooj 9. Mas tswv thawj kws Tswv Yexus qha, taag tom qha nyob tswv ntu kws hauv kev xa moo zoo mas Tswv Yexus has li no tas, muaj peb zag mas Tswv Yexus has tas Tswv Yexus yuav tuag, tab sis peb hmoov Tswv Yexus siv qhov tuag rov qab lug. Nws yuav tuag, tab sis mas nws siv qhov tuag rov qab lug. Nws qha meej meej qha nws tswv nws cov thwj tim mas txhais tau tas yog txhua tus kws ntseeg Yexus lawm nws tuag los nws yuav siv qhov tuag rov qab lug. Hauv phooj tsham no muaj 27 phoob, mas nws puav leej has txug qhov kws txhua tus kws koom nrug Tswv Yexus tis txug sa mas txhua tus puav leej tuag has siv qhov tuag rov qab lug, tseem muaj txuj sa nyob vim Tswv Yexus, Vajtswv tsa Tswv Yexus siv qhov tuag rov qab lug lawm, cov ntseeg sib dias. Ua ntej no nws yuav tsum muaj Tswv Yexus, ua ntej kws Tswv Yexus yuav muaj yeej hu npluav rog no lawm mas nws muaj kev tib kev sim sa, kev mob sa, muaj kag nws txuj sa lus theej. Nyob rua huv Lukas tshooj 4 nqe 1 mus rua nqe 11 hab Lukas tshooj 22 nqe 24 mas, huv Mathais tshooj 4 nqe 1 rua 11 mas has txug qhov kws puas tag kuv has tsis meej tas Tswv Yexus, Vaajtswv coj Tswv Yexus mus sim loj 40 nroog 40 hmo. Nyob rua Lukas tshooj 22 nqe 44 mas has txug qhov kws hmo kws luag yuav ntes Tswv Yexus, es nws txhiaj, es nws thov Vaajtswv, es nws ua rua nws tus cev txhiaj has ntshai, tiam fws cuag dej cuag ntshaab ntws qha nws lub cev tsis muaj av. Nws muaj kev txhiaj kev ntshai ntawm no. Cov ntseeg sib dias, yog tas yog koj kuv peb sib dias ne peb puas nyaj tag, peb puas tib tag? Tab sis Tswv Yexus nyaj tag, Tswv Yexus tib tag. Kev rub kev rog yuav tsum muaj nqaj ntuag ntshaab nrug. Es Tswv Yexus tas kuv yuav tsum muaj nqaj ntuag ntshaab nrug kuv txhaj muaj yeej lub nplaj tes no, kuv txhaj coj tau kev thaaj yeej lawm rua txhua tus kws liab kuv qaj no ntseeg. Es tom qab no Tswv Yexus cov thwj tim yus pawg txug qhov no, yus txhaj li muaj lus sa thiab yus txhaj li xa tau txuj moo zoo, zaaj no txhaj tuaj txug koj kuv pem. Lub nplaj tes no txhaj tau txais txuj kev thaaj yeej no, txhaj li muaj yeej txhua tus kws ntseeg Yexus txhaj li pawg meej meej has tas peb muaj yeej lawm, peb muaj kev thaaj yeej. Yog li no peb thaaj yeej, yog thaaj yeej qhov kws peb tsis rawg daj ntxwg nyoog khib, peb tsis rawg daj ntxwg nyoog khib, tsis rawg daj ntxwg nyoog tsim txom, nim no peb rov qab lug ua Vaajtswv tsawg cov ntseeg sib dias. Peb ua Vaajtswv tsawg qhov kws Vaajtswv cia peb, peb tsis rawg ua daj ntxwg nyoog khib lawm. Hnub no peb muaj kev thaaj yeej, nyob tso sa pluav nyob thaaj yeej vim qhov kws Tswv Yexus lug yug, peb txhaj li muaj kev thaaj yeej. Kuv nco ib qho kws kuv hnov kuv nam has mej cov lawg pab nej no tas, thawj kws yawg kiag tus tsev neeg mas raws daj ntxwg nyoog tau heev, Zoo li tas dag ntxawg tuam no yog dag ntxawg tuam ua heev ces cov nyom tsis tau hais lus zom no ces yus txhaj tsib, yus txhaj tsib ces tsib mus ntseg Vaajtswv ces nim no yus txhaj ib txhab nyob tom tshaj Vaj Qaib, ib txhab ib tug txhaj nej lug hub pem zaum no. Dhau li no hub pem lug zaum no los thawj yeej muaj keej kws tuaj yam nkawd has kuv nam kuv txiv pab tas, thawj muaj neeg tso dag ntsib kuv, kuv yuav luag tuag tuag tag, es tom qab no kuv txhaj cag rov qab lug. Es hnub no kuv txhaj tig rov qab lug Vaajtswv tsawg tas hnub no pem kig lawm. Es pem kig, Tswv Yexus lug yug ua Tswv pem kig, Tswv Yexus lug yug ua Tswv pem, tsis raug dag ntxwg nyoog tus, tsis raug dag ntxawg tus, lwm tus tso dag tuaj los tsis raug pem, vim rau qhov pem muaj Tswv Yexus lub hwj chim nyob nrug nraim pem. Es hnub no tsis tsim nyog pem tig rov qab mus ntshai dag ntxwg nyoog ntxiv lawm. Tsis tsim nyog pem tig rov qab lug mus ntshai txuj kev kuv ua dag toj tas qhib ntxiv lawm vim pem nyob txuj kev thaaj yeej lawm. Es hnub no pem puav leej muaj yeej cov ntseeg sib ceg, pem tsis txhiaj tsis ntshai, pem muaj kev thaaj yeej, pem nyob rau sam thuab pem tsis txhiaj, pem tsis ntshai, tsuj qhov kuv pem txaab kev hais Vaajtswv lawm xwb, es pem haj raug dag ntxwg nyoog tsim txom. Tab sis hnub no pem tsis raug dag ntxwg nyoog tsim txom vim rau qhov Tswv Yexus muaj yeej, nws coj kev thaaj yeej mus rau lub nplaj tes no, nws coj kev thaaj yeej mus rau lub nplaj tes no, pem txhaj li muaj yeej. Dhau li no mas pem paub tas Tswv Yexus lug ua nws, Tswv Yexus lug cia nws haiv neeg puas yug kig tus lug txib. Es hnub no pem kig tus lug txib lawm cov ntseeg sib ceg, hnub no pem qha Vaajtswv txuj lug pem tsis ua paaj lug qha mej, tab sis pem qha rau mej paub tas lug neej tsis tau ntseeg Vaajtswv thaum ub pem zoo nyab ua, hnub no pem ntseeg Vaajtswv pem zoo nyab ua. Has thaum pem paub tas Tswv Yexus yog pem tus Tswv cia seej laij pem zoo nyab ua, pem muaj kev tso sam, pem tsis raug ua leej twg qhib ntxiv lawm. Ua qheb dhau lug qee lug sam, sam ntsws, dhau lug qee sam, muaj ib qho kev ua qheb nyob rau pem. Es hnub no yog tas leej twg tsis tau raug Tswv Yexus tso, es koj tsis tau muaj kev thaaj yeej, ces koj tsis tuaj cuag Tswv Yexus, es txais yuav Tswv Yexus ua koj tus Tswv cia seej, es kuv koj thiaj tsis raug ua qheb. Hnub no koj muaj kev mom sam, muaj kev tu sam, muaj kev mom kev nkeeg, Tswv Yexus puav leej ua rau koj muaj kev thaaj yeej tab sis leej twg raug mom raug nkeeg, tsis txiaj zoo, koj tsis mus cuag Tswv Yexus. Nag hmo pem los kiag dhau lug qee pem tus kib txwj lawv mus qha tas Tswv Yexus lug yog Tswv Yexus lug khuv mom khuv nkeeg, yog koj muaj mom muaj nkeeg koj tsis tuaj cuag Tswv Yexus, es nws yuav paaj koj, nws yuav ciam koj, es koj sam nqaj tiag zoo mom zoo nkeeg. Hais yog koj muaj kev mom kev nkeeg hais sam nruj plig, koj muaj kev tu sam, koj muaj kev chim sam, tuaj cuag Tswv Yexus, es Tswv Yexus yuav paaj koj, es kuv koj muaj kev thaaj yeej, koj thaaj yeej hais sam nruj plig, es kuv koj muaj kev zoo sam. Dhau li no, ces yog tas koj xaav has tas hnub no koj pawm tseem Tswv Yexus lawm, es koj tig rov qaab lug ua Tswv Yexus tsawg, koj tig rov qaab lug ua Tswv Yexus tes dej tes lub paaj pum Tswv Yexus. Has Tswv Yexus txhwb pes lug, tsis yog txhwb pes lug nrog diam, cov ntseeg sib ceg. Tswv Yexus txhwb pes lug ua nws tes dej tes lub, txhwb pes lug ua Tswv Yexus tus thwj tim, ua tes dej tes lub kws Tswv Yexus mus tso rau pem lawm, tsis yog txhwb pes lug nyo diam, tsis yog txhwb pes lug nyo es pem tsis muaj ib yam tsis kws tsis pum, tsis ncu txug Tswv Yexus tus txaj tus ntsig ne. Tswv Yexus txhwb pes yog txhwb kuv muaj nqis, txhwb rov qaab lug ua nws tes dej tes lub pum rau Tswv Yexus, cov ntseeg sib ceg. Hnub no koj txiaj yam twg koj ca ua yam qhia pum rau Vaajtswv, kuv txiaj yam twg kuv ua yam qhia pum rau Vaajtswv. Peb mus rau qhov xaus nws has li no tas, kev thaaj yeej lug rau lub nplaj tes no yog lug coj cov ntseeg rov qaab mus tsev. Yauhas tshooj 14 nqe 2 tsis nqe 6, ua ntej Tswv Yexus yuav mus sab ntuj ceeb tsheej, Tswv Yexus has rau nws has tas, mej nyob nplaj tes no ces kuv yuav rov qaab mus. Tu cia kuv hauv kuv txiv lub tsev muaj ntau chaw, kuv rov qaab mus tu, kuv mus tu, thaum kuv tu los lawm kuv rov qaab mus coj mej mus nrug kuv nyob, kuv nyob qhov twg mej nrug kuv nyob qhov twg. Cov ntseeg sib ceg, ntuj ceeb tsheej thaum chiv keeg tsim ntuj tsim tes lub nplaj tes no sawv ntuj ceeb tsheej yeej muaj ntau chaw lawm, tab sis Tswv Yexus mus tu cia tseg rau cov ntseeg lawm xwb. Es thaum kws Tswv Yexus tu los lawm, Tswv Yexus yuav coj pem, yuav rov qaab coj pem mus nrug Tswv Yexus nyob. Yog vim ua nyab ua, Vaajtswv txuj lug qha rau pem tas Tswv Yexus lug yug lub nplaj tes no los 2020 xyoo, tab sis tsis pug Tswv Yexus mus, tab sis Vaajtswv txuj lug nyob rau tom 2 Petus tshooj 3 nqe 18 nws qha tas, ntuj ceeb tsheej, Vaajtswv suav ntuj ceeb tsheej, ib nub sawv ntuj ceeb tsheej zoo li ib txheej xyoo lub nplaj tes no, ib txheej xyoo lub nplaj tes no yeej yog ib nub sawv ntuj ceeb tsheej xwb. Es peb tsis xav maj maj, peb tsis xav maj maj es tso kev ntseeg tseg, tsis xav maj maj es ca nej tsis ntseeg Vaajtswv lawm, tsis xav maj maj es ca nej tsis xav ua Vaajtswv tes dej tes num lawm, peb yuav tsum ceev faj. Vim rau qhov tas Vaajtswv suav sawv ntuj ces tshee yam hub nplaj ces no ib txheej xyoo hub no uas ib hnoos sawv, ib hnoos sawv zoo ib txheej xyoo hub no. Es Tswv Yexus yuav lug thawj twg los peb tsis paub, peb tsum ua sam ntev, ua sam ntev tag. Mathais tshooj 24 nqai 13 tas, txhua tug kws ua sam ntev nyaj pib mus txug noo thiab txhua tug qhab hab kig xwb. Peb tsis txhob meej, tsis txhob riam tso kev ntseeg tseg. Tes dej tes num kws Tswv Yexus lug txuj kev thaaj yeej nwg mus tso tswv peb, yog puag peb mus qhab tswv leej twg lug. Mathais tshooj 28 nqai 19 tswv 20 tas, peb yuav tsum tuav Vaaj Leej Txiv Vaaj Leej Tub lug npe, Vaaj Ntsuj Plig lug npe, muaj cuv ua kev cai raws dej, has qhab kuv cuv pawg coj nej kws lwm tus qhab tswv peb lawm. Noo no Vaajtswv tes dej tes num mus tso tswv peb. Cov ntseeg sib tias peb puav leej yog ib tug thwj tim ntawm Tswv Yexus, peb tsis yog ib tug tswv cuaj na. Hauv Vaajtswv txuj lug tsis muaj tswv cuaj na, tsis muaj ib leej twg, tsis muaj ib lug npe, ib lug npe ntiav qha tas tswv cuaj na, puav leej has txug tus ntseeg. Noo no peb tsis txhob ua tswv cuaj tswv tiag ntseeg, peb tsum ua ib tug thwj tim. Peb tsum ua ib tug thwj tim pub rau Vaajtswv. Txhua txhua tus ntseeg yuav tsum ua thwj tim, txhua tus ua kev cai raws dej yog yuav tsum ua thwj tim. Noo no peb pawg txuj kev thaaj yeej no, peb kav tsij moj sam rau ntseeg ua Vaajtswv tes dej tes num. Noo no Vaajtswv txuj lug qha tswv peb pawg tas peb tsis yog cov kws naj nrug mus luag hawv pawg qha tswv peb. Noo no kev cai koom tsheej tsis yog tuaj kiam txug lug kev cai lug hawv pawg kws Tswv Yexus lug yug, tab sis yog lug kiam Vaajtswv txuj lug, lug ncu txug qhov kws Tswv Yexus lug yug tswv lug ntaj tes no paam koj kuv peb sib tias paam noog neej paam tug kws ntseeg Yexus. Es kuv peb tig rov qab mus xeeb xam txug tas ua neej kuj puas tseem tau pawg Vaajtswv. Henplais tshooj 10 nqai 12 mas has tas, hauv Henplais tshooj 5 nqai 12 tas, tsim nyog peb sib tias ua lov xwm fwm lawm, tab sis mas peb pheej kiam lug hawv pawg, noo no peb tsis kiam lug hawv pawg. Peb yuav tsum qha txug lug ntsig, peb tsum pawg meej meej has tas txuj kev thaaj yeej qha yog Tswv Yexus. Tswv Yexus yog tus kws tuag has siab qhov tuag rov qaab lug, txhua tus kws ntseeg yog txawm nws tuag lawm los nws siab qhov tuag rov qaab lug. Leej twg xav pawg txuj sa ntev thiab mus ib txhis ces kav tsij tuaj cuag Tswv Yexus, es txhaj li muaj txuj kev thaaj yeej no. Peb xav zaj no tas, yog leej twg muaj kev nyuaj sam, leej twg tseem tsis ntseeg, nyag nyag sawv sawv, leej twg tseem muaj kev quaj ntsuag, txom nyem sam sam ntsws, muaj mom muaj nkeeg, kav tsij tuaj cuag Tswv Yexus. Tswv Yexus yuav khu peb tej kev mom kev nkeeg, Tswv Yexus khu peb lub sab lub ntsws kom peb muaj yeej. Yog leej twg tsis tawm kig, leej twg raug kev nyuaj sam, leej twg tseem txhiaj txhiaj ntshai ntshai, ntshai rwg tog rwg noo kws Vaajtswv yog txav txug tswv lug ntaj tes no, koj ca lug cuag Vaajtswv, es Tswv Yexus yuav paam kuas koj kig, nws yuav paam kuas koj muaj yeej, es koj yuav yog ib tug thiaj tu rog ntawm rog khov kho rau Vaajtswv. Noo no peb yuav yog ib tug thiaj tu rog rau Vaajtswv, peb yog cov tu rog kws yuav siab nrug Vaajtswv, yog ntawm rub ntawm rog nrug Vaajtswv. Es peb tsis tiag tsaam nom tswv, peb tsis tiag tsaam peb tej kwv tej tij, peb tsis tiag tsaam siab tsaam nrog rau Tswv lug tes mus nrhiav. Tab sis Vaajtswv txuj lug has nyob ua Efexus tshooj 6 nqai 12 tas, txhua yaam peb ua no peb tiag tsaam daj ntxwg nyoog kws nyob sawv tuaj ntug xwb. Tus daj ntxwg nyoog qaib nws tuaj nws xwb xub tuaj tswv koj has kuv peb sib tias, leej twg yog nyam muaj ntsis nyam nyam tuaj sa, nws tuaj txuj kev tuaj sa tuaj tswv tus qaib, leej twg muaj ntsis nyam has lug moj leej twg, daj ntxwg nyoog tuaj xwb xub qaib tuaj tswv nws, nws yuav raug xwb xub qaib. Leej twg nyam nyam ua plaws ua ntug, daj ntxwg nyoog yuav tuaj xwb xub qaib tuaj tswv koj, koj yuav plhawv lug tus neeg ua plaws ua ntug. Peb tsis tiag tsaam peb tej kwv tej tij, tab sis peb tiag tsaam daj ntxwg nyoog tus nyob sawv tuaj ntug, es kuv peb muaj yeej. Tus yeej ntsuaj no ncu ntsoov tas yog daj ntxwg nyoog, es tsis yog peb tej kwv tej tij, tsis yog tej nom tej tswv, tsis yog cov tuab tes tuab chaw, tab sis mas yog daj ntxwg nyoog. Es noo no peb muaj yeej, leej twg tseem tsis tau muaj yeej, kav tsij tuaj cuag peb tus Tswv Yexus, tuaj cuag peb tus Tswv Yexus es kuv peb txhaj li muaj yeej ua ntseeg sib tias. Yog li no, leej twg tsis tau muaj txuj sa ntev thiab mus ib txhis, kav tsij lug cuag peb tus Tswv Yexus. Es peb muaj peb lo lus neeg thaaj yeem, peb nyob kaaj sa lug peb tus Tswv Yexus. Es noo no vim qhov kws Tswv Yexus lug yug lub nplaj tes no lawm, peb txhaj li muaj kev thaaj yeem. Es peb ua Vaajtswv tsawg, ua Vaajtswv tsawg kiag ntawm qhov kws peb muaj kev, peb thaaj yeem vim qhov kws Tswv Yexus lug yug lawm tag. Es noo no peb ntseeg txhaj li tuaj ua ke no, Tswv Yexus lug yug ua tswv peb zoo nkauj zoo nraug, Tswv Yexus lug yug ua tswv peb muaj noj muaj haus. Es muaj koom tsheej peb txhaj li muaj kev lom zem, muaj koom tsheej peb txhua tus txhaj zoo nkauj zoo nraug xwb. Cov ntseeg sib tias, noo no peb ua Vaajtswv tsawg, es Tswv Yexus lug yug, Tswv Yexus lug yug huv peb lug ne, ua tswv peb muaj kev thaaj yeem, peb ua Vaajtswv